Чӑваш Республикинче 2 ҫул каялла йӗркеленнӗ ача ашшӗсен канашӗ кил хуҫисен пӗрремӗш ӑмӑртӑвне ирттерчӗ. Республика шайӗнче «Атте босс» ятпа пулнӑ пултарулӑх тупӑшӑвне пуҫаракансем тата хастар хутшӑнакансем наци вулавӑшӗнче пухӑнчӗҫ. Ҫавра сӗтеле пухӑннисем атте ята тивӗҫнисем. Аслӑрах ӳсӗмрисем кӗҫӗннисене пурнӑҫ мешехине вӗрентеҫҫӗ. Кӗҫӗннисем хальхи кун таппинчен юлма юраманнине аса илтереҫҫӗ. Тургеневӑн ашшӗсемпе ачисем хайлавӗнчи пек тупӑшу мар паллах. Вӗсене пӗр тӗллев пӗрлештерет. Чылай маларах йӗркеленнӗ Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗн тӗслӗхӗпе республикӑри ҫемьесен никӗсне ҫирӗплетесси. Эпир паян мӗн куратпӑр? Нумай чухне ҫемьесенче ытларах ачасене амӑшӗсем воспитани параҫҫӗ, амӑшӗсем ытларах ачисене пӑхаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ашшӗсем ытларах ӗҫлеме каяҫҫӗ, ытларах хӑйсен ӗҫӗсемпе ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫакӑн пек мероприятисем ирттерсе ашшӗсене ытларах ҫемьере пулма, ачисене тӗрӗс воспитани пама хутшӑнасса шанса тӑрас килет. Аттесене спорт е пултарулӑх ӑмӑртӑвӗсене хутшӑнтарас, ача пахчипе шкулти ӗҫ-хӗле явӑҫтарас тесен, сӑмахран, витерӳллӗрех тӗслӗх кирлӗ. Ҫак шухӑша ӗҫпе ҫирӗплетме хатӗр хастарсем паян палӑртнине ырана хӑвармаҫҫех. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Павел Леритков.